Depuis mon éloignement du monde et mes plongées nocturnes dans mon passé très lointain, il m'arrive encore de pouvoir voir tant de fêtes obscures sur passerelles toutes nimbées de sortilèges sournois, sous des paravents bourrés de farouches insolences, et où mes très chers anges bienveillants n'arrivent plus à redéfinir qu'en ondes noires l'inquiétant murmure de toutes ces âmes mortes frappées de terreur. Et d'aubes cotonneuses en écluses bleues de mer et de filets de givre sur mes fagots de rêve aux vétustés de grimoire madrigal, je perçois encore, en revanche, le chant si mystérieux et si plaintif de très lointaines planètes orphelines, par-devers des moussons torrentiels et des froissements de légendes dorées, qui scintillent çà et là devant moi, bien en deçà de mes lignes d'horizon, devenues avec le temps si opaques que même mes chimères les plus précieuses ne sont plus qu'écume de sel aux petites pointes d'argent, gisant là sur de noirs tumulus, en minuscules fragments d'étoiles brisées. Ce qui fatalement évoque pour moi tous mes petits dieux, certes plus ou moins cabochons, et que je me plais à observer dans mon miroir au corbeau, égarés qu'ils sont dans d'étranges chapelles, aux rites obscurs de chevaliers teutoniques, tout bardés d'impressionnantes armures étincelantes, et qui racontent inlassablement d'interminables sagas, aux escarpements si vertigineux que, contre toute attente, ma petite princesse des glaces s'en est enfuie de l'autre côté du soleil, me laissant inconsolable avec tous mes petits anges maussades. Mais qu'à cela ne tienne, car c'est dans une de ces mouvances d'axes divins que je m'en fus par-delà d'incroyables péninsules toutes auréolées de neige lustrale, dans des reliefs de jours sans fin, pour y rencontrer d'obscurs devins sans soleil et prometteurs de délices en envol d'horizon aux songes vivaces, émergeant là sur la pointe du jour naissant. Et de ces présages d'euphorie de haute mer en chasse au trésor de l'autre côté du monde, hélas pour n'y trouver qu'incohérence en cendres d'éclairs, engloutis dans de ces néants opaques, aux grondements terribles et ô combien maléficieux. Et soudain ce flash, il n'y a pas si longtemps, alors que j'arpentais les allées de mon supermarché, sans aucun signe avant-coureur, je ne reconnais plus, mais alors plus du tout, le lieu où je me trouve, complètement perdu. Et je me vois encore tout près du comptoir des mets préparés, et là-bas, devant moi, tout au fond, la poissonnerie, et sur ma dextre, la boulangerie. Et tout en reconnaissant chacun de ces comptoirs, je n'en ressentais pas moins la très angoissante sensation de ne plus savoir où aller. Figé, immobile, j'étais complètement médusé. Il a fallu une bonne minute pour que mes repères se rétablissent. Mais quel désarroi stupéfiant et quelle angoisse mordante de ne plus savoir où on est. Sûr, on a dû me voir là, immobile, figé, pendant cette interminable minute. Ouf, risette ou mauvais présage? Sans doute mauvais présage. Et entre-temps, avez-vous vu ce prodigieux ballet cosmique à l'aube du 19 septembre, 5 heures du matin, franc est, un superbe croissant de lune, tout fin, avec pointe relevée, et bordées qu'elles étaient par la splendeur de Vénus, et la scintillante Régulus, l'étoile reine de la constellation du Lion. Ce qui exacerba en moi le désir puissant d'aller me perdre dans quelque lune parfaite, afin d'y connaître les prodiges foisonnants au fond de ravins fauves, aux mémoires en déferlantes profanes d'embuscades très lascives, sur une mer bleue aux embruns de plumes broyées et aux ardentes lumières de feu. Hélas, 3 fois hélas, car pataugeant encore au cœur de sombres machinations ourdies par vous savez qui,
Oui, oui, l'apothicaire fou. Oui, lui, l'infâme salopard. Je n'arrivai contre toute attente qu'à confondre modeste pivoine avec soleil souverain. Ce qui, il faut bien le dire, m'oblige sporadiquement à me taper quelques bonnes bolées d'air, au plan astral, je précise, agrémenté d'un petit rhum rehaussé d'une petite fumée, ma foi, très sésame ou frottoir. Ce qui, sans contredit, protège ma si précieuse démence face aux fracassantes nuits de terreur, qui me submergent encore quand j'arrive à percevoir trop distinctement tout le souffle haletant des siècles passés. Et c'est exactement à cet instant que mon ange gardien vient me souffler à l'oreille cette gentille aménité tout en délicate courtoisie. « Attention, mon petit pit, check bien ça, puis attache ta tuque avec de la broche. Ça va brasser. » Et moi, ne sachant pas trop ce qui allait se passer, on n'est jamais trop prudent, de me plonger illico dans une recherche effrénée du moindre petit bout de broche. Et voilà la scène. Logement plutôt minable, rue Saint-Viateur, coin La Joie. Petite ironie sucrée ici, La Joie. Angle sud-est, aujourd'hui cette maison n'existe plus. Une pizzeria l'a remplacée. Nous sommes le 1er février 1958. Ma mère y aménagea 2 ans plus tôt avec ses 3 enfants depuis Sainte-Thérèse de Blainville. Tout ça suite à son divorce, chose assez rare à l'époque. J'ai 13 ans et j'arrive du collège par un beau samedi midi, et voilà-t-il pas qu'elle me dit, sans trop de ménagement, il me semble, « Jean, j'ai une mauvaise nouvelle à te dire. Hier, ton père est mort. » Sans doute a-t-elle poursuivi, mais ce choc m'a complètement tétanisé, et c'est sans un mot que je monte à ma chambre, sentant grandir en moi l'irrésistible déferlante de l'immense déchirure, puisque pour moi, il s'agissait d'une impardonnable haute trahison, et je me rappelle tellement m'être juré que je n'aurai jamais d'enfant. Et moi, oui, moi, de cet instant fatidique de me ruer dans l'élaboration de tout un système de défense, en chambre secrète avec chausse-trappe, en camouflage caméléon, et guérite hyper blindée s'ouvrant sur poterne accessible aux seuls initiés, et dotée de sièges éjectables au cas où, et de ces couloirs en dents de loup tout à fait propices aux rapines foudroyantes, et de ces alcôves toutes festonnées d'orphelines péninsules et de sémaphores, en festins sauvages de pavanes tonnant sous 12 tonnes de silence, et de ces échafaudages fantasques aux échos en tumulte de colère séditieuse, et aux sous-bois en transe délirante, diffusant effluves de parfums fleurant bon l'amour puissant et terrible de la louve guerrière. Or, j'ignorais alors que ce serait un work in progress, car au fil du temps, il m'a bien fallu raffiner l'ensemble de cette super méga-structure pour y ajouter tout un bric-à-brac des plus sophistiqués. Notamment tout un chapelet de miradors avec mitrailleuses laser à viseur télescopique et lance-grenades sur drone longue portée, le tout ancré solide sur mes parapets tout en encorbellement de sentiers lumineux, balisés d'incroyables estacades aux profusions de délires incandescents qui tous finirent l'un après l'autre par se fracasser sur mes imprenables palissades toutes hérissées de pales acérées. Je les vois encore, mes grands délires jubilatoires, là, gisant devant moi, pêle-mêle, tels plein de petites étoiles mortes. Ah, l'époque glorieuse où on courait joyeusement la galipote. Et fatalement, voilà qui me rappelle ma petite comtesse russe, Olga Matrioshka, au cœur si fluide et aux yeux en fugue d'ensorcellement, tout vrillé en rapières de feu, criblé de tessons d'argent. Là, j'aurais dû savoir.
Et je vois encore mes anges gardiens si bienveillants, tels des mages sentencieux, et moqueurs, tels orfrérieuses, et qui avaient pris la peine de déployer toutes grandes leurs ailes, tout en petits points de croix sous des lunes glaciales, ce qui était le signe le plus révélateur, marquant la venue d'un oiseau de malheur. Et moi, tout à fait renversé cul par-dessus tête, subjugué total, j'étais par cette Olga, la si sulfureuse, donc sourd et insensible à cette mise en garde, ma foi quelque peu cryptique, il faut bien le dire. Et de m'inviter, très élégamment, vous connaissez ma courtoisie légendaire, tel un Méphisto de choc. Empressé j'étais de m'épancher sur une si somptueuse pénéplaine aux embouchures inexplorées, et offrant très astucieusement deux promontoires très stratifiés, de sournoiseries voluptueuses, et porteurs de vrombis sans appel aux touffeurs de canicules stridentes, ponctués de frissons en persiflage de sombres pulsions, ma foi, tout ce qu'il y a de plus quichotesque, et de couloirs perfides en voltiges de grêle noire, et d'apocalypse flamboyante en pièges de séismes torrides, et d'outrageants masques en perdition de tourments griffus, et de ces gribouillis tempétueux aux larmes de sang. Seulement voilà, tout ce micmac imbroglio fatalement allait provoquer ma chute. Oh, combien douloureuse, et ainsi constituée, mes premières leçons menant au petit éloge de la rupture par devers toutes les grandes illusions de ce monde. Il est venu maintenant le temps de nous emmener vers la sortie. Et pour finir en beauté, ce petit mot de Nietzsche. Il faut porter du chaos en soi pour accoucher d'une étoile qui danse. Et tant qu'à faire, ce petit mot de Céline, écrit à la toute fin de sa vie, et qui m'a parlé solide en tant que jeune octogénaire. Parvenu à un certain tournant, plus rien compte que la rigolade et le cimetière. Allez, santé à vous tous, et comme disait l'autre, aime et fais ce que veut. Petit post-scriptum, maintenant 6 ans, sans l'ombre d'une petite parcelle d'injection. 0 rhume, 0 griffe, 0 rien. Yes, voilà. Ouais, monsieur. Santé, mon âme. Pas pire, finalement. Steve. Je sais pas trop, je me suis.